Yes, nongeye gusuhuza abakunzi ba Sport Official. Rero ngende aho ni Man with the Fonts. Rero ikintu ngiye kinzanye kuri uyu mugoroba ni ukukwereka bimwe muri byaranze match y'ubushize yahuje Aperi na mbere yuko kuri iki cyumweru 1000 Hills Derby yongera kuba. Rero muri match ishize ibintu nakubwira harimo igitego forunganye byaza kugenda rata kufura niyo mugabo Claude yateye kagarurwa n'igiti kizamu ndetse na penalite umusifuzi yanze guhareyo abafana bayo bavuga ati yari penalite. Umusore wa APR akaba yari yakoze umupira mu ruga rw'amahene. Ngaho rero reka mukurikire uko match yagenze ubushize.